Raja nami, tulang na burju, nunga tangkas nangkin dipajojor jujur ngolu ni ama nami na mamuju ngolu. Tangkas do tong dibasabasa Tuhanta. Sada beremuna baoa pahompumuna. Tangkas dope di bagasan parsingkolaan. Mangido ma hami raja nami, asa boan hamu di bagasan tangiangmuna anggiat tumibu parapul ni on pahompumuna dohot borumuna. Raja nami, dipangido roha nami ma ulahononta sogot di na laho pataruhon bangke ni ama nami on tu inganan parsatongkinan i. Di na mangido tangiang ma hami raja nami. Songon i ma jo pangidoan na parjolo. Mauliate. Mauliate ma di hamu di amangboru nami Raja i Panjaitan, amangboru na burju, nunga tangkas tutu ditariashon hamu songon riwayat hidup manang riwayat singkat jujur ngolu ni hela nami on. Tangkas do tutu pinaihutihut, i do disi tangkasna. Di na jolo pe dung marhasohotan laengkon dohot ibotongku, tangkas do i diboan angka natuatua i di bagasan tangiang, asa sahat ma nian ibana tu hasahatanna, gabe ma ibana tu hagabeonna. Alai amangboru, ndada simanukmanuk inna sibontaran dora, ndada sitodo turpuk manang siahut lomo ni roha. Molo tung pe on ma jambar na dapot ni amangboru nami on di apala tingki on, ingkon borhat ma ibana maninggalhon dakdanak na di bagasan parsingkolaan dope. Tangkas nian nunga marumur ibana 20 taon, alai lak boha pe inna na mardung dope amangboru. Jala on ma na nidokna matipul ulu. Asa i pe nunga tangkas dok hamu molo tung pe na mangido tangiang manang na partangiangan, hulala di hita pe horong ni hulahula, denggan ma rohanta, taoloi ma pangidoan ni amangborunta, antar i dope jambar molo taringot siulahononta on di angka na marjujur ngolu sisongon on. Boha di hamu tulang Raja i Situbu? Jadi, mauliate ma di dongan parhundul nami siahaan, songon i nang di hamu amangboru nami Raja Panjaitan. I do memang na masa, molo adong na masa sisongon on, baen mangido tangiang dope goarna ate. Jadi, sipanolopi ma hami disi amangboru. Gabe ma jala horas, dos ma rohanta di horong ni hulahula dohot tulang, taoloi ma pangidoan ni amangborunta, na mangido tangiang ma nasida di marsogot di parborhat ni damang on. Gabe ma jala horas, tauduti ma muse amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula dohot tulang nami. Di dos ni rohamu saluhutna horong ni hulahula manolopi pangidoan nami. Raja nami, na parjolo pangidoan nami ma saput sian tulang nami Raja Sitorus. Boha raja nami? Jadi, hugabehon hami ma i amangboru, sian hami tulang ma saput i do ate. I do pangidoan nami, raja nami. Na uli hugabehon hami ma i amangboru. Mauliate di hamu tulang nami. Pintor digabehon hamu do antong pangidoan nami. Jaloon nami ma antong tujung ni ina nami na mangkabaluhon ama nami on sian hamu raja ni hulahula nami, Raja Siahaan. Songon i ma pangidoan nami. Mauliate ma di hamu di amangboru nami Raja i Panjaitan. Tangkas do nian hita sian Toba Holbung. Antar dia ma na masa na di hutanta i. Alai molo tung i do nuaeng na pinangido ni amangboru nami Raja i Panjaitan, ba hami pe ndang pola na gabe mamungka adat hami di huta ni amangboru nami. Sidapot solot ma hami na ro. Gabe jala horas ma, hutolopi hami ma i pangidoan ni amangboru. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Pintor ditolopi hamu do tutu. Anggiat ma tutu tinoha ni tarapul marhitehite na ditolopi hamu sude angka pangidoan nami. Raja nami, di ari marsogot pukul 10. Oh, na uli. Di hamu saluhutna horong ni hulahula. Bona tulang nami Raja Sitorus, ndang samudaya ate tulang ate. Tulang rorobot nami Raja Simanjuntak bohal nasik ho. Gabe jala horas. Hulahula na marhahamaranggi Raja Silalahi. Gabe jala horas. Raja Siagian. Gabe jala horas. Mauliate ma. Jadi disangkapi rohanami. Tulang rorobot nami Raja Simanjuntak. Mauliate ma. Di panuturion ni hamu hulahulanami Raja Siahaan dohot Raja Sitorus. Tu partingkian na mara rajanami di ari marsogot, jaloonnami ma tulangnami pukul 10 sirsir di na laho pasahathon saput ni amanami on. Songon i ma pangidoannami, boha tulang? Pukul 10 ma ate. I ma pangidoannami rajanami. Baen na uli ma i amangboru, pukul 10 teng. Ya, tardulu hutanami sian Jawa Barat, sian Bekasi an alai, ba, mulai jam 6 pe berangkat do hami, asa ma boi tepat waktu. Sirsir ma i rajanami. Jadi laos udut ma annon dung simpul tulangnami, laos udut ma tu hulahulanami di na laho pasahathon tujung ni inanami. Pangidoannami rajanami, songon na masa di tano parserahan on ma. Molo dung masuk annon tu ambulan bangke ni amanami on, laos disi ma tapatupa ungkap tujung. Boha rajanami? Mauliate ma amangboru, di sitangkasna nian, jojor ma jo baen amangboru, angka dia ma annon na naeng situturan, asa sahali manuturi. Pajojor amangboru ma annon sampe tu parbandaan. Mauliate, jadi taruhononta ma annon natuatua on, amanami on, tu inganan parsatongkinan i di TPU Pondok Rajek. Jadi jaloonnami ma sude parbue sipir ni tondi sian hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Tarsongon i ma ra na boi hupajojor hami, molo tung adong dope na hurang lobi, tere hamu hami pangoluonmu, beremu. Mauliate. Mauliate ma amangboru, nunga tangkas be tutu dipajojor hamu sada-sada aha ma na naeng siulahononta di marsogot di taringot ni parborhat ni damang na tapadopadop on. Asa i pe nunga tangkas nangkin dioloi tulang, asi do ma na pasahathon saput jam 10 sirsir. Jala mangihut ma annon hami Siahaan di na pasahathon ulos tujung tu ibotonami, dung sidung hulahula, dung sidung tulang Sitorus pasahathon saputna, mangihut ma hami. Asa songon i ma nang di horong ni hulahula molo tung ro hulahula na marhahamaranggi dohot tulang rorobot dohot bona tulang, molo tung pe holan parbue dohot tangiang, ate amangboru, mangido ise na sahat ma, i do ra marsogot siulahononta. Jala nunga tangkas tutu nangkin dipatorang hamu rupani sahat di parbandaanna di Pondok Rajek. Jala pasahaton ma on tu huria hira jam 3. Asa taboto mangatur angka partingkian di angka parbohatan. Pukul 1.30 ma i pangido rohanami pasahatonta tu huria. Mauliate ma amangboru, na boi ma jumolo ma i ate, mangido angka partingkian ma marsogot jala hamu ma na manghubungi huria na hombar tusi. Jadi asa songon i ma nang di hita, asa sada hita marsogot di na mangadopi boa-boa ni amangborunta, di taringot na naeng sipasahatonta tu raja ni amangborunta. Asa songon i ma jo songon sian hami hulahula dohot tulang amangboru, molo tung adong angka na asing. Tadi do. Mauliate ma di hamu hulahulanami. Jadi di acara arian, sisahali manjalo ma hami annon di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami di na laho paampuhon angka hata pangungkulion, hata pangapulion tu hami bona ni hasuhuton. Songon i ma pangidoan dohot hami rajanami. Gabe ma jala horas amangboru. Molo tung pe perwakilan do ninna, disi ma isi. Horas. Pintor songon i nama ra tulang ate. Jadi asa hupaliat hami ma jo pangkataion on tu raja ni dongan sahuta nami. Ulahon hamu ma, amangboru. Dengan raja ni dongan sahuta. Tanduk. Gabe jala horas. Tu hamu boru bere nami, atik adong dope na hurang lobi nangkin di angka pangkataion nami na tarlewat, hupasahat hami.